Mi volas rakonti pri Martinus kosmologio. Kai mi volas rakonti pri iu afero, kiun mi trovas tre grava. Temas pri preĝo kai la rilato al Dio aŭ al la viva universo. La ĉefa verko de Martinus estas la libro de la vivo, en dana lingvo, livets bog. Ĝi estas 3000 paĝa, kaj li skribis verkis tiun verkon dum 30 jaroj. Kaj en livets bog Martinus skribas pri la rekta parolo de la vivo. Ĉiu viva estulo spertas la vivon, sed la universo aŭ Dio parolas al ni. Kaj tiu parolo estas la edukado, instruado de la vivo, sed la parolo de la vivo ankaŭ estas esprimo de distro kaj amo. Kaj Martinus havas specialan nocion pri Dio. Por Martinus Dio estas kio, ĉio, kio ekzistas. Ĉiuj vivaj estuloj estas ĉeloj en la korpo de Dio. Ĉeloj, organoj, organismoj, planedoj, sunsistemoj, galaksioj estas vivaj estuloj, kiuj estas ĉeloj en la organismo de Dio. Ĉiu viva estulo spertas la vivon, tie, kie la energioj de la individuo renkontas la energiojn de la universo. Kaj tiu reago inter tiuj du energioj estas la sperto de la vivo. Kaj ĝi estas esprimo de parolado, kun parolado, estas interparolado inter du vivaj estuloj, la individuo kaj la viva universo aŭ Dio. Kaj Martinus diras, ke fakte en tiu maniero la ĉiutaga vivo estas preĝo, ĉar laŭ difino preĝo estas interkomunikado kun Dio. Kaj do ni renkontas Dion en ĉiuj ĉiutagaj aferoj. Kaj pro tio estas grava kompreni la lingvo de la vivo. Se oni estas sendia materiisto kaj kredas nur je unu vivo, la vivo aspektas sen juste, sen logike, sen ame. Kaj pro tio estas grava afero kompreni, ke estas senso en la vivo, estas plano, estas signifo malantaŭ ĉiuj okazaĵoj en la vivo. Do, kiam oni ion spertas, kiam nia karmo, kiam nia sorto revenas, tio ne estas puno por antaŭa malbona ago, tio estas la instruado de la vivo. La ĉirkaŭa mondo por mi estas mia spegulo, ĉar mi nur povas sperti la energiojn, kiujn mi mem elsendis. Do la vivo estas mia spegulo, sed kiam mi ricevos mian sorton aŭ karmon, tiu fakte estas la rekta parolo de Dio. Dio parolas al mi pere de aliaj. En la kosmologio de Martinus estas neniu religiu ceremonio, estas neniu religia auro, estas nenia membrezzo, nenia comuna pregiado, cantato, ceremonioi, lumoi, candeloi, cantoi, cotopo. Sed tiu kiu estas, tiu estas universala relato al Dio. Ciu un opa individuo havas personan relaton al la universo. Kaj mi ne povas legi libron en japana lingvo. Mi povas vidi la fizikajn literojn, sed mi nenion komprenas. Kaj laŭ mia opinio, ankaŭ sendia materiisto ne povas kompreni la lingvon de la vivo, la rekta parolado de la vivo. Sed se oni studas la libro de vivo de Martinus, oni povas komenci kompreni la lingvon de la vivo. Kaj en tiu maniero oni povas kompreni la senson malantaŭ la diversaj okazaĵoj en la fizika mondo. Martinus parolas pri kvar ŝtupoj de preĝo, sed ĝenerale preĝo estas
intercomunicado con la viva universo au Dio. En la plei primitiva stupo oni pregias pri egoisma avantaggio por si mem. Oni volas vinci la oran medalon, oni volas faridi presidanto, oni volas havi avantaggion, sed se tiu malhelpas la aliaen, se mi volas faridi milionulo, la alia ja perdas monon. Se oni pregias pri avantaggio por si mem, kiu estas malhelpo por la aliae, do la tutezzo ne volas helpi al mi. Se oni pregias alla tutezzo, la desiro au preto estos plenumita, se estos avantaggio por la tutezzo, kai ne nur avantaggio por mi. En dua stupo, pregio povas esti lau tia maniero che oni pregias pri inspiron, oni pregias pri vivo forto, eble povas esti che oni havas problemoin, malsanoin, kai do oni pregias pri forto, inspiro, por elteni la suferoin. Tio ja ne povas malhelpi alla aliae, contraue, se mi mem povas solvi miai problemoin, se mi mem povas akiri viv forton kai viv emon, tio ja esas avantato. Do la uno flanco mi pregias po mi mem, mi pregias pri vivo forto, vivo duo, vivo energio, sed tio ne esas malavantato por la aliae. Sed estas tria, et pli alta stupo, kai estas en tiu stupo, kie oni pretas pi io, kiu estas avantate por la aliae, sed ne por mi mem. Povas esti, ke estas problemo en la hejmo, estas problemo en la laboreo, kai do oni pretas pri la plej bona solvo, ankaŭ se estas malagrabla por mi. Tiu ja estas praktiko de la Krista principo. Oni vera desiras la plej bona solvo de la problemo. Eĉ se estas malavantaĝa, malagrabla por mi mem. Kaj Martinus diras, ke estas facile por gardangelo enmeti la justan ideon en la kapo, se oni havas tiun sintenon. Oni ja vivas laŭ la vortoj de Jesuo, estas pli bone doni ol preni, estas pli bone servi ol esti servita. Oni vera desiras esti avantaggio por la tutezzo, kai laŭ tiu maniero la tutezzo povas helpi al mi. Se iu persono volas helpi al Dio, al tiu persono Dio helpas. Tiu estas tute logike. Se en mia genuo estas doloro, do tiu sento de loro, de doloro estas pretio de miaj mikroindividuoj. Ili pretis al mi pri helpo, sed kial do mi helpu al la ĉelo en mia genuo? Ĉar estas avantaggio por mi, estas avantaggio por la tuta corpo. Kial do Dio plenumu miajn pretiojn? Mem kompreneble, Dio plenumas miajn pretiojn, se estas avantaggio por la tuteco pro Dio. Kai do ech estas kvara nivelo en la pregio, kai tiu estas ke oni faridias amiko kun Dio. La plej alta stupo de pregio fakte estas interparolado kun Dio. Jesuo havis personan rilaton al Dio, li parolis al Dio, ke unu persono parolas al alia persono. Martinus ankaŭ havis tre fortan rilaton al Dio. Martinus mem parolis al Dio, kie li parolis al alia homo. Kaj Martinus diras, se oni vera kultas tiun paroladon al Dio, oni povas senti, ke aliaj homo ne komprenas min, sed Dio vera komprenas min. Oni povas senti, ke Dio plej bone komprenas min ol ĉiuj aliaj vivaj estuloj. Kai eploni estas iom surprisa, ke la plej alta nivelo de la preto tute simple estas amiko de Dio, kai oni povas babili kun paroli kun Dio kiel amiko. Sed la fino de la evoluo estas ke oni havas unu
havas unu cosmain ekbriloin, eble unu ekbrilo dum unu vivo, unu ekbrilo in sekva vivo, sed in sekva vivoi plurain, kai fine, oni havas cosmain constion. Tiu vola signifi, ke oni havas la constion de Dio. O tiu volas diri, ke oni kun fandigios, kun la constio de Dio. Kai tiu ja estas la plej alta stupo en la evoluo. Do, dank al livets bog, oni povas komenci kompreni la lingvon de la vivo, la lingvon de Dio, kaj oni povas komenci kun paroli, kun la vivo, kun Dio. Se estas ne konata homo, kia maniero oni faritas bonaj amikoj. Se oni kun parolas, kaj fine, oni faritos amikoj. En sama maniero estas bona trenado kun paroli kun Dio, kaj tio ja estas la vojo al Dio. Kaj do praktiko de la Kristus principo, praktiko de proximula amo, estas la vojo al Dio. Kaj dank al la kosmologio oni povas kompreni, ke estas amo malantaŭ ĉiuj suferoj, doloroj, problemoj, malsanoj. Ĉar Martinus montras, ke tiu evoluigas la kompaton, la konsenton. Martinus montras, ke ĉio kondukas al la lumo, ĉio kondukas al Dio, ĉio kondukas al la feliĉon.